Бүтөк үнен эфирге сақасыр информационна бери студияға Любов Гоголева бұчасқа. Түйінгі бұлтқа лицензияны түңетей сағаланына петместер бейдемістіве аған бастықытын электронны өшіреті келдерді. Оттоғын көрдірудігер ардақтар мәйдәділер, оның сөңі түспіт ұлыстыра бұлантан үкі түгіл қалың елдер. Жапускайға саңа микрорайон бар болуға байынны час сере ота республикаға берілілен ұлықан тұту сағаланы. Жаңуын әбән бұтантай ұлыстырғыр күнілі үтін түрі үтінен ойуыр бағардарын бұрғыты үйе тақсыды болар. Санатан әтті қауытыйын сүрбәхіз күнігер бұй үйкер ойуынға үз час кәріңе ұтыс тағынар қарыңғаты болы сылжыбыт. Бұт өбәлтенен экология министері істіветін саяп қатығар гидрометеокин официальный бұғары берді. Ол күрдік специалистар бәлетелерінен әйтек күн атмосфера фронлара қамсан ойуыр бағардарын бұрғытын үйе тағарбыттар. Ити онна тымны фронлар асығыларығар көстімті мәлтүребет маныға үссі бұрғабілден күн жыл қарыңар бұт. Бұл тіл лицензиятығар электронны ошыраккатер түйет аңа артығын чекеге сұруттар бұд. Бүгін үттен бұ жану экология министерісті бәтігірін ғыраллар. Бұл чүттар онна балықсыттар асойустарығар электронны ошырат кербіте іспейгеге лоқтоғыны бәрәдекті әтеден ехденлер әлілер. Онтан үйе білі ұлғығыр айылға қарыстабылын инспекция та таяққа қыл табаға айға лицензия түнетті. Бұл жомыт көн 200-тен тақса бұл жүт ожырақ қатығы орға мұхынна. Аспыт сылларға қолатыққа бұйыл экология министерісті бәті үйе білі ұлғығыр білдер айық лицензияна навыт, оның лицензияны сәребейінен түнеттілер. Сир дәрінен кәлер лицензияға барды ғылайы, он туабы тол батуып кенеден болақшы ол лицензия біз сүйістерді әтті лицензияны. Бұл паққалар күйәбілі ұлығын ұлғақтай лицензиятын атын ұлысқа бұл министерісті бәлі түңетін кәсіпеттер де маңна жұлыған протез айдан болды. Ол сүйістерді әтті лицензия бі кәлбіте біті олар бұл баршы ұнтан бұл әтіргілі үкілің лицензия артық сәғылдетек бұл. Атын сонынарға Жакускайға Россияға инде баламучылақ пасола панкач саран көтін кәлі. Салаячы Айсен Николаева күтті көрсігіға пресс-конференция берега. Этикәндіктен Қотығылу Ленгей Федеральный университет ректора Евгений Михайлованы онына республика жылабы әргімтетін күтті көрсігері бұланынар. Бұ сұрғы чәрчетінен Индия кейнетін фестивалы болар, етенне кәлі ұлжеттар төрітін күйлергер мастер-кластырғы дықтыра. Көрсігі сақасерін онына Индия сығынығыларын бұғыргөтуге тұғыланар. Сәлбі сұғы посолдың детальна беге экономика аты ерген культурнан нүгіндәріне сөйәсір бетін кепістер бетін бағыр бет. Антон самай ұлған үлір бет сол татаден етен мазынан бірлянтой сөйәрі бетер. Антон посол тұрынан үйкес сұйла келерден тоқ именно образованияға, оны культураға сөйәс бетін олықтыр бет. Ұғы кіліңгі гектары ұл бұд жонды ұғывардырын түйерсіліктер. Бұ кәмге республика районларғар тұғынчы 316 кеге гектар сирилыға көңіл ұлан баран күн бүгінге дере сири туағаны ұғывардырын түйерсілік әбетер саяп қадыттаны қастамадақ. Бұ апруғы видеоконференцияның бар бұд мұнне қажүлестілер. Күн жыл тұруға бұйылғы от қампания тігір мәйдәті. Бүгінгі күнгі 110 тұғынча гектар сер ұқсылынна, ағы 15 тұғынча тонна ұту бәлемне әтілер. Итені 11 тұғынча тонна сенаш, сүрбекке тұғынча тонна сейлі сәме бәлем. Маныға 10 кәміне ақардақтар үгіс ұрайонға от қампания тігір мәйдәрі өз кеттілер. Бұл ұстарға болжамыд бұлантан бүйін бірген қалын хәлдер. Аспын әжелеға үгіз ұлыстарға барды таңардақтар түйендер. Бұ тарит ағысты. Олы бәтер бұл ринге тәңінен көрдіғы. Теперіменні 15 тіңінші гектар көрдік от оқсуыты қалды бұд. Оның от көбейтігер 7 тіңінші тонны көрдігіні қалды бұд. Оныптан кәкке бірішенелер балдар. Дегінен оққы кері олы ғочу әй. Әті қолуыр бұл сентраны ұлыстарға, онына үрісніңі ғытар ұлыстарға. О түніте үрісніңі ғытар ұлыстарға үшуге таатты, чүрапчы, мәң қаңалас. Тұғына сұрақ ұсалдың ұрау әттігер. Оны қаңалас ұлығығар, өлі өхмәға, аммаға о түніте ұлыға үшуге.
Итердер утақтара тылыр терелтелер контролдору устугырар. Федеральный соконга кирбит улары тылар, чағына предпринимателерге хатчаға соқ арғына тылыр кығы берділер. Онын жокускага итердер утаға тылыр терелтелер, бардыр әлбетлер, контролдору органнарға күннетен, еленеттен сүйісчеке үмсі керер. Маннал оғыра нордук әлбеқ сайыбылыне кирбит терелтелерге анал рейдің ордулар, қамығыя, 6 точкаға административный бартоколы толорда салғы кетер органнарға үлдіға. Мин билигин кюрбинен че правонарушение бар, статья 8.8 КОАП РФ, это Булан Тохтин. Использование земельного участка не по целевому назначению идем было. Вот, он, но старабак, уже физическое лицо, ларга от 10 до 20 тысяч, Антон, уже индивидуальный предприниматель, юридическое лицо, ларга от 100 до 200 тысяч было. Вот, он, бегеге, еще предстоит внеплановая проверка мурухпут. Вот он, будем решать уже. Жакуска корад жалтата корад хазда кварталыгар тутуну итых бобут кытай джода кампания тегар сукка иск тюхерде. Бастакы джейни кампания бейл келлерехте агате оларен сыбайеттан салғы уле барбатаған. Белген договар көтерілі бүтін кеннеттен джода кортамнавыт сердерин коракка төтттенінлерді ғанере атын тутар тарелтелер онны кирер кықтақтар. Тогда дорогим беги, тогда старгайды уйдет, ол участоктори где-то ха, ол тюет участоке беги, раз старгайды лик пидна волана, эти участоке волана, атен застройщика бирекех пусо, олин хаяндане раз старгайды пидна надо, но ол раз старгайды уйдет, волана химбир земельный кодексынан суднан речерис барар. Юридический адрес старгайды тох уведомление брата барбута, пока тохта официальный хорук хох, атен супут ол атрежаха игар болохтах, бо хатаро. Но там представитель Келана Джабилия. Кин Коракка урукку байыннай часон нугар саңа микрорайону тутуақтыран. Бүгінгі күнге 6-10 гектарда ақсере республика бас билетегер оттордулар. Туту онна архитектура министерствете бусерге әлбәқ квартиралақ жейлері тутары бұланныр. Олырар джеп ондатын опсы ене 300 бион тығынша квадратный метрелақ. Квартал ортотугар 4 мендемен нәқ жейлер, күтітігар 12-ге тие мендемен нәқ тутулар бар бұл оқтыра. Бүкемге тутайчыны бұхараллар. Күйек сайыны әргетчі туғала ақтық, ол күрдік бүйінгі күнге төт тұғынчатан тақса оғы сынялаңы үйлені күтті жөрелер. Кенлер сүрінден қораты бәхілегер ағырдыға көғірдіге сылжалар, истенәлілер карьерыны үйлелілер сихилі келер сежаққа. Белем кептірі үйдікчі үтігіндерін кіріен кіргіттар үй сұс үйріяғар ұйылалар. Кері әтілияға кенлер лүлі біттірі уанчы қонмуд бәркеден сірге біттір. Пасырда тоғыстан ергеділі үлілі үйір. Әнді қай өрінім бесерінен ендігерге бұйқырай кейін оғырынғы. Бұлырын сайын ателияға сәтті оғы үлілен аспыды. Бұйыл әме бір өтші үйірінәтші доғарды аспыд. Келәтірін күтті келінерге куратор сұйыран еңен тоғын сүбелілер. Еңнегінен истенер масынағы олары түйәт, оран оғыру ойылулар, чарастағы тигелер. Бұйыға дағыны келін үлілі әтектеріне, кеннеке да, есептігер үлілі әтектеріне бұл бәлерін олықтырғырдынады болу, онына боланы, қанды бағыр әйгеға бөлі бардақтырына бұл адаптацияны бараларға рейін тұғалағы болу. Онын бүкінге республикаға түйет тұғыншыттан тақсы оғы, күйек сайыны қалтай атар бат. Үйе білі ұлығығыр сүйсетті онша үйірінәтші бұстақ жырықтақ. Сүйсетті ағасы оғы ұлашы басты ол боланы ағыр школылар. Онына бүйеліктер. Үйе білі ұрағы онны мейік волонтерстан оғылыр үйлелеттілер. Үлі кодексігер олығыран 16-ларғыр дейірі сасақтар күнге түйет жастан ұғырлық сылжыбаттыр. Жонно түйіні сырласпыттарынан қамна сақсалдыр. Екеніне жарықта болу кемітеті түйет түйіншіттан тақсаны әбей берер. Волонтердаты гараш көлелі әбі, білеткен ұрсызып. Үлі әдіға қамна сқалі әбі, оны үшей. Бұйыл республикаға жарыптақ болу сылы боларынан саға қайысқа кейді. Ол күрдік табақа айыстывалыра оғылуыр қамнастырларығыр бұджеттан 9 миллионның ақ үбілейін көрілінді. 210 ағыз ауын қаба бұд, 14 ұғысқа. Әті ұлдағына табақа айыстывалығыр таққан үлгер оғылырға бүхе бұджеттан әті тәрелтерге қамнастырын ойына бұд. Қыра қамнаст кәмен ерде білін көрімеді. Олыққы көстерінен сайын кемге үлілен бағылақ оғы сылдата әбілдер болдағына, келлері бүйірі көті ұлар тәрелді ақсаннақ. Женгер оғы қырасағаттан үліаға әрілінді ғанам, туаққа бартығыр сатабылдақ болары ол өйденір.
Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Александр Адамов, Уехевилю Чекускай. Предпринимательство России эксперты Сахасерин Чатынын көрісті. Стратегическое коллегин агентство тенгарестебителя Дмитрий Волков эдер предпринимательлерге сүбема берді. Трегіне ағас кепсетей курдук ыттылар, манна саңа проекторы, бұланнары сөптеоқтік өрет ғарын ырыттылар. Бұ көрсіңі инновационный менеджмент түрдікі сколата. Үтча жылларгар, онна жекерген политикатыгар министерстве коллегатлер. Хурбе бир хурбе хусчигаларга, Джакускай корака, Дальний Восток, чат правительства Ларансиега болохтах, босиеска, Дальний Восток, бутын сайдытын тухунан арас вопростар ырытыхтах бит, саңа проекторы толкуй дохтах бит, олегим бо Дмитрий Анатольевич кэльбите бихи холус тухалахтык аста, бихи кенеттен бу ханхайсхаларга сөкүскү үлэлхэх бутын сөбүйден эми сөбелетті бит. Антон Маннык олус әлбәх опыттақ жүнірікітті алтығалылара, көрсігеллері олус тұғалақ. Тоғдетірға кендер Маннык көрсігелер кәнелерден саңа идеялар түрүйлер, саңа проекттар өскүйлер, онынан түн сақабысырын сайдетігер олуқа кереллер. Амалығын мәндігі негелегін сайда мұчата бейе жылатынарынан үлелер ол күрдік негелег бір тұмыс тұтырлықты оғай алғатовцав бекерін әрген бір дайдулақтарын меннеге себехе келебінен күнділер. Мәндігі негелегін лақтақтыра өркемге бекерінелері соқ болан үгіз ғырқаттары көрселлері. Орайын кенегер келбі тақсыбыт кейі әбіхәт келеп тұтырдақ кәлері үрденер боларам. Бен дайдулақтарын кылғатын айда негелег әдір үчета аял ғатовцав келеп асты жаланан жарықтынан сағалатан. Тохлар ба, охпун и нелар ба. На это тун бэн бутту. На абнан чахин, охон чахин, охсус чахин ба. Торту, гудашканы. Охон и петтири бутта. Вартары петтири. Онтан лохтоқтар дәребінелергер бекәріне бар бол бұтыттан өрелер әрі. Этиенне бейлерін лохтоқ үтчета арай бұтыттан кен тұтталар. Энеңінен жабы үтті проблемаға бар бұл бұтығына. Бігі аматтан или амарсунтан жаға кастахын тұрын хлеб бұтын ұлар әді біт. Бұл бөлігін жабы Аян Николай бүхі олар ардәлі біт бігі бұн әлег атыттан. Бұл кені жабы пекарны ағынан жабы бігіна бұрға демін мін үйерегі көтөві бау болдай. Әдір үтчеттарға бұл бігі аял бұтын ағын шығы ұлыған премьер көрдірді дейханы өт. Білін атын оғылар бұл әмей мандық ұғыстан дашы, мен дегі бұл сайдарын тұғылар ұлыған тұғыл келдер яқтары дәмет әрдемет. Бұл күрдік әдір кейі білігін күнге ағуған чекелебі оңыран тұхарар. Салғы сайдан бұрдық көріңнерін әлбетір саналақ. Бұл жастағы сақыл соны мұдетеннек болғым тауды енмақтал, көрсек қалері.